menyenangkan hati Tuhan. Martang yang mahita dami ni di batana sumurung sian saduhu na roha imana mengaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batani hita imana tarsura di sada Musa biduelu ayat 15 satu ayat 22. Jadi ni nebatama do sinoak ruar maho sian parawi hodoh jolmam dohot akka anakmu doh jolma ni anakmu rap dotom paruar marap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging akka pidong do pinahan do nasa nama jir di tanoi ansara duk nasida jala lam torop di tanom. Jadi ruar masino rak do yana konna do jolmana do jolmani akanak neng ruar masian parawi do sudi binatang sudi guluk-guluk do sudi pidong sudi nama jiri tano on masibuan masam nabing dungi di paujak sinua masa dalang gata di Jahoba jala dibuat sian nasa pinahanan nagajing do sian pidong nagajing bahen pilih situtungon pilihonon na di langgataning. Jadi dung di anggo Jahoba uap na hususi ninna Jahoba ma di baga sarwana dang be ulahonokku mana rui tanoon ala jolmai aina ja do dipikir rohani jolma sian siete honna jaladang be ulahokku manga ragehun na sana mangulu songon na beni oppe sa liling adong tanoon dang jadi masohod saburon do gotilon ari ngali do ari las ari lugu do roddonyari arian dohot borngin ido sahana dia makadonga saha porsiaun ia turpu taon nunga somal tabigi rupani ima songon namasa di tonga-tonga ni sinoak di keluarga ni semua ima aik nasumar alai di situasi do di kondisi di siruar nasida sian parawing sadana pasti di nasida ima danga dong be inganan para men nasida danga dong be hauma inganan padaraman nasida nungalonong alai dang jumulo di pature asabui murum manang manisida sida dang hauma parjulu diula asa si pangano do padaraman nasida alai na niula ni na parjulu na nilaw ni sinoak nama say menarik di turpu tahun ima langgatan pamilion tu dibata mendahulukan Tuhan ido narumiko di sinoak ikut debata di patujulu sian nasa narumiko di bana namar lapata dari Tuhan di atas segala-galanya di atas segala kepentingan dia makadonga saha porsiaun tabering ma dipilih hunibana do akapinahan nagajing pilihan namang lomalhon di bata imam pilihan nabui pasonang rohani di bata ay di bata do nanang sisobbaon marhiti pilihan ni jaraido na tabering lomoni rohani di bata marnida sinoang. Salah satu tindakan yang luar biasa dari no Allah mendirikan bait Allah dan sekaligus memberikan persembahan yang luar biasa. Alang dia makadonga saha porsian molo di turpu taon tung masay takas do adung tulu nanay sipasatun na parjulu di pabotohon ia tuhatay hiado manol soli manopa jolmai manopa hita jala borak do uhumna di panol solioni rupani tabering ma torok namate jolma siala ni rimasna ima nataida namasa dison aik nasumar nabaduahon di patulot tuhatay do para siroha nama nol soli do rohana jalana di paulat do baga-baga na tu jolmai ido di baga-baga dangbe ripasonokku jolmai
Na batuluho molotei da musi ditulpukon na nang sipahibayo ta ima ia tuhatai totong do makirim asa mula jolmai. Mangaramoti saluk na tinopane songon wakil ni debata, songon mandataris ni debata, obatu panopan na tulus tulupana, do tupangalahona ima na sayudu taro ima gudi, na dipe baru may marhite Jesus Kristus. Naro tu portibion ido nanay berengota di bagian batuluhonon. Alanima dia makadonga saha porsiaon. Ratu maseta kasdo molotaida di bagasa 30 tahun. Buhama hita marningot jala marnida akan atinopani di bata. Di jalo di batado pilia kamulateo na pinasaan di sinoaking. Di somma dipakai imana kaningani jala didok yanggo di bata uap na khusus na siya piliani dianggo jala ima mabayin lasroani di bata. Dia makadonga saha porsyaon molo didok disirupani lasroan di bata namar lapatad doi ay dihaporsyay jala boy mabayin lomo ni rohani tuhata. Namanggo barhon salah satu ternyata yang dibutuhkan Tuhan dari kita Allah, bagaimana kita akan mempersembahkan mamilikun mulut tak mamilion akapiliata gudang do nataida di buku tanabadiyai aka ayat-ayat taringot tu na mendukung akapiliani alana balga ima motivasi lapatan na mulota sulikit ahado rohata mangalim motivasita sianes ni roha di manang siya muruk sian roha mauliati do las ni roha do manang na terpaksa asa halak na manada pasu-pasu do holong dewata asa ido na do na kengani sukurot tadirita siya dia dong kita mangalim motivasita ale motivasi kita memberikan karena kita merasakan ima sumberna na siya dewata. Sumber ni pilete sa debata siyan lo mano debata dang siya portibion molo siya roha moliante siya las ni roha na nojar niya por siyam ido na kengani las maroha ni debata manganggo uap nay macalo piliate alani dia makadonga saha por siyam molo torteida na kengin juru nay itor ulu do barita las ni roha na siya debata mado dang be ulahaku manorui tanaon ala ni jolmai ay najak do dipikiri roha ni jolmai sian siya tehetun na jala dang be ulah ko mangaragion na sida di nguluna jala sonsoni dang bahenok ko be sa liling tanaon dang jadi maso sa buron nin narokani do gotilon ari nangal ulas nyari ari lugu do arian do borngin namar lapatan dui di ida di batado sihol ni roha ni sinoak di pardamaian masihol dorohan ni sinoak asaunang betarimas di bata asaunang bedileng sehol di bata muse ibana do akapino parra mono tumpe diula ko pino parra muse lapatan na merdusa alai ima mobur rimas di bata marhiti di pangido hot badan hadamion naun ditotopon namar lapatan di damak kadonga saha porsiam dia may holong ni rohani di bata di sinoak lau sido martulu-tulu ng holong ni rohana saat tu naman nalehon anak na Tuhan Jesus Kristus atong dia makadonga sa hapor siyaon ang madodang pala tu persembahan ina ng berengota alay motivasi na ido asa tayong madibaga sa ngulut taon dia makadongan buwi sude kita mamilihon na marga tu di bata unang be siyan na muruk manang ala na terpaksa hamak kadungan di ida di batano iyang gocholmay dang buy bimalua siyan akadusay ido ala sanga pola manol soliron di bata mano pajolmay ngurutay di bidu onom di sadamu sa bidu onom aya onomi iran na manol solid di bata alani pangalahon ni jolmay alani di bata madalan lapatan na alani pangalahui gabi ke Roma
ay na sumari alay tahingo ma dang palwason nabe jala didok dang be masabe ay na sumari ido na bagas sa beringotta sian turpukom tiang kadungan asa tung maseta burung molo di igil syakita ima marhiti haluaw ni sinuak do pinopara namar lapatad dui nunga malua besudi akang natinoppa ni debata alainang ido kabisada ulam dilir debata tu ita mangaramoti akka natinoppaneng namangyu dia makadonga saha porsiaw di patul debatano asini rohana nang tusalut natinoppaneng huhu dilir debatano semangat do pakirimun ni jolma asa mulak lau paulili oportibion manang nasayudut tadokon ima ekologi lingkungan hidup ikota pature ido na bena di paingot turpuko kita paturehon portibion asa marhiti dusay nunga honabura colma do tani binahin ni murut ni Jahoba alain waing tajalo do ima pada ne baru marhiti Yesus Kristus tung ido mabe kita marnida ima nakanyani holong ni rohani debatan nama dongan hita alanima dia makadonga saha porsiaw laus di ayat 20 sadi taidadwi debata marpadan nasulahonon nabi mangaragihon nasa namangulu manang nasutupa bimasa di tanoon ayat nasumar ikomoliate mataruk tu debata dangadongbe nama sesongonin debata marpada tu sinoak ia portibion nunga di pebaru marhiti asin rohan debata jala maseri kok doa tu satta holong ni rohani di bata di hita na mangaramoti hita rasi rasa ro ajal ni hasianganon molo tadok hira namar suppa di bata nang apala songoni alai nunga marpadan jala hok do padan nei ai di bata satia do di padanna jala dialan asini rohana di pada di bata do tu hita marhite ima anak na Tuhan Yesus Kristus sikap ni ima pardamiatta pola do mate tersidang jala taingot marhiti hamate ni Tuhan Yesus nunga betalu jala nunga ditaluhon hamate ni Tuhan Yesus Kristus sudi dusatay nunga hehe jala nunga di paradi ingana dita atong padan na hotrol caliling na jala taingot mapadan naing patut ikot tatiyo sa terusna suri hita namat jalui jala unang biar kita na mutsat siap padan hadame do haluam naung nilio ni debatatu hita marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus di pasuang Jahubado hinadenggan ni ngulu ni hita jolma na juju na porsia di anak na amin mauliate mariho ali Tuhan Yesus Kristus marhiti hatam na badi amin.